Tin un campaña cu lo elabora un poco mas ariba e importancia di crea e habito di reduci, reusa y recicla. Esaki cu e meta principal pa mantene nos beachnan limpi, vooral den temporada di campamento. E otro punto di enfoke ta cu nos lo bay sigui ofrece nos servicionan di coleccion di desperdicio y tambe nos containernan pa esnan cu ta campa durante e temporada di campamento aki pa asina evita y reduci e cantidad di sushedad cu lo por bay riba nos beachnan y tambe den nos lamannan. E otro punto ta e parti accesibilidad general cu Selimar ta ofrece tur aña, caminda nos ta ubica diferente containernan na diferente areanan di campamento cu e publico en general por haci uso di djele dor di tira nan sushinan cu nan mester deshaci di dje na un forma responsabel y asina ki tambe nos ta cumpli cu nos meta principal pa sigui proteha y mantene e beachnan limpi. E aña aki nos campaña di concientisacion ta Tips pa un campamento dushi sin sushi. Esaki ta enfoca hopi ariba e parti uno di reduci e parti sushedad riba nos playanan cu caminda nos ta informa cu simplemente e uso di un saco di sushi y e tiramento di sushi den baril di sushi ta importante pa evita cu e sushedad ta keda riba nos playanan. E parti di usa materialnan reusabel ku ta indiká tambe ku bo ta redusí e ora einan e kantidat di sushi ku bo ta akumulá durante e temporada di kampaña. I e otro parti ta pa resiklá. E aña aki nos ta kontinuá konhuntamente ku Plastic Beach Party i tambe ata den un inisiativa pa bin ku e recycle binsnan ku lo wòrdu ubiká ariba diferente área riba beach ku e hendenan por usa pa resiklá plastik, glas i tambe papel. Limar ta ofresé tambe nos servisionan. E aña aki nos a bin ku un promoshon di servisio di mini container ku ta e 240 liter, esaki na solamente dies florin. E suma aki ta inkluí tambe servisio di kolekshon di desperdisio tur dia. Esaki ta nifiká ku Selimar ta pasa rekohé e sushinan di tur esnan ku ta hür nos containernan tur dia na tur e áreanan di kampamentu. Nos tin tambe nos mini container un tiki mas grandi di 1100 liter pa 55 florin pa full e temporada di campamento cu ta inclui tambe servicio di coleccion tur dia. Esaki por haya mas informacion por tuma contacto cu nos libremente na 524 50 80 of pa reserva por pasa personalmente pa reserva esaki na un di nos oficinanan. Locual cu ta hopi importante ta e parti di e containernan cu nos ta bay ubica. Nos ta bay tin tres area na Zwarte Mangel banda di Kia, na Baby Beach y tambe Eagle Beach caminda lo nos ubica containernan grandi di 30 yarda. Anto esaki nos ta bay duna servicio cada pasa dos dia durante full e temporada di campamento pa asina publico en general y tambe esnan cu ta campa por tog deshaci di nan sushinan tiki mas grandi cu no ta fit den un saco of den e containernan durante temporada di campamento. Nos ta focus hopi ariba e parti di mantene Aruba limpi y naturalmente durante campamento esaki ta hopi importante pa nos playanan ya cu nos sa caba cu tin hopi hende cu ta haci uso di e oportunidad pa bay disfruta di nan temporadanan liber na beach. Y naturalmente nos sa cu ora bo ta bay un caminda pa disfruta y gosa di cierto evenemento ta wordo colecta hopi sushi. Y esaki nos kier informa e ora einan nos ta pone tambe disponibilidad di nos containernan, di nos barinan di sushi y tambe saconan cu nos lo bay parti conhuntamente cu Bureau City Inspector pa asina tur hende deshaci di nan sushi na un forma responsabel y pa cuida nos beachnan. Esaki ta E Arubiano, bo website.